Hrơi anai hrơi rơma mơ̆ng tơjuh hrơi khua tal pă bơyan Paskha. Ta hmư̆ hrŏm sa črăn hiăp Ơi Adai. Tơlơi mơak klă hmư̆ brơi Kristô Yêsu Khua tui ơi Yôhan Pô Mơyang. Črăn 14, mơ̆ng glông 1 truh pơ glông 6. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing juăt tui Ñu tui anai: Pran jua gih anăm bơngơ̆t ôh, đaŏ gưt bĕ kơ Khua Yang Adai, hăng đaŏ gưt bĕ kơ Kâo mơ̆n. Amăng sang Ama Kâo hmâo lu anih dŏ, plă ƀu djơ̆ tui anŭn Kâo laĭ laih kơ gih. Yua kơ Kâo nao pơprăp anih brơi kơ gih, hăng tơdah Kâo nao pơprăp anih brơi kơ gih, sĭt Kâo amra rai dơ̆ng kiăng kơtŭ gih tŏm Kâo. Đah mơ̆ pơpă Kâo dŏ, gih dŏ ƀơi anŭn mơ̆n. Hăng pơpă Kâo nao, gih thâo jơlan laih. Thôma laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, gơmơi ƀu thâo pơpă Ih nao, hiư̆m gơmơi dưi thâo jơlan? Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Kâo pô yơh jơlan hăng tơlơi sĭt, tơlơi hơdip, ƀu hmâo hlơi ôh dưi nao pơ Ama, plă ƀu tơki ôh pơ Kâo. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai ayŏng khăp, ta phrâo hmư̆ sa črăn hiăp Khua Yang Adai, hiăp Khua Adai čih tui anai, jing bruă anai jing liâo Yêsu Khua Ñu či tŭ bruă añ tơnap, tŭ bruă djai kơyâo bơrkal hăng tơgŭ hơdip glaĭ, anŭn Ñu hmâo bruă tơtă pơtăn kơ ƀing juăt Ñu tui anai. Ñu pơtăn gih đaŏ gưt bĕ Khua Yang Adai, hăng đaŏ gưt mơ̆n kơ Ñu pô. Yua kơ Ñu Yêsu Kristô Khua rai mơ̆ng Ñu Ană Khua Yang Adai trŭn ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng kơ ta pơprăp brơi jơlan kơ ta, đah mơ̆ ta dưi glaĭ pơ Khua Yang Adai, tơm Ơi Adai, pơ glông adih. Anŭn liâo kơ Ñu či mŭt amăng tơlơi tơnap tap, mŭt amăng tơlơi arăng mơnuih mơnam ta taih pơdjai Ñu, Ñu pơtă pơtăn lui kơ ta, kiăng ta thâo pơprăp, thâo pơprăp drơi jăn, prăp pran jua ta, đah mơ̆ ta dưi mŭt tơm Ñu, đah mơ̆ ta dưi glaĭ tơm Khua Yêsu đĭ pơ Khua Yang Adai. Anŭn Ñu laĭ laih: Hăng tơdah Kâo pơprăp anih brơi gih, sĭt Kâo amra rai dơ̆ng kiăng kơtŭ gih tŏm Kâo. Đah mơ̆ Kâo pơpă Kâo dŏ, gih dŏ ƀơi anŭn mơ̆n. Anŭn Yêsu Khua Ñu trŭn rai lŏn tơnah anai, Ñu pơprăp brơi jơlan kơ ta, kiăng ta dưi đuaĭ glaĭ pơ Khua Yang Adai, kiăng ta pơprăp drơi jăn pran jua ta thâo đuaĭ glaĭ Khua Yang Adai. Thâo ding ta sa čô mơnuih ƀing đaŏ gưt, ƀing tŭ bruă pơñŭ laih, hăng tŭ tơdah Khua Yêsu laih. Anŭn ta rơkâo mơ̆ng Khua Yang Adai brơi jua kơ rĭm čô ƀing ta, ƀing thâo krăn Ơi Adai, krăn Khua Yang, đah mơ̆ ta thâo tui gưt kơjăp tơm hiăp Khua Yang pơtô laih kơ ta, đah mơ̆ ta thâo prăp pran jua ta, thâo mŭt hrŏm hăng Khua Yêsu, thâo nao amăng jơlan Khua Yêsu Ñu prăp brơi laih kơ ta, đah mơ̆ ta dưi glaĭ hăng pơ Ơi Adai, pơ dêh čar Ơi Adai, čar hiam. Bơni kơ Khua Yang Adai brơi kơ ta tơm hiăp anŭn, ta rơkâo pơjưh tơm anŭn, bơni abih bang.